Kedo-an aphan sitame kero parpikpiklo. Ahok lo tema alangli ta penang alam thanlo, lapen anpar abang ta labangso PGR VGR kachesong, lapen labangso PGR VGR akemang, lapen Karbi arat akemang. Labangso akemang ke lake komane song akemang kali, komane party akemang kali, komane jongjong hamphang akemang ke labangso akemang, labang ke Karbi atum akar-i. Lasi halabangso kar-i ajoine pen labangso PGR VGR kachesong pen atok ano amek, amek ke, akeng tekok ke rilok le Karbi pu atum an avi lisen Karbi pu avi kedo Karbi pu atum an ke labangso kachesong thurpak si itum chesonglo ahutsi. Halabangso chesong pen Karbi atum kachingri pu mane itum aning arong atum dolo, mane Karbi atum ke ning isipet kedo pu halabangso ning arong atum hala pen anpar non apor abang ke labangso PGR VGR kachesong ke Karbi atum amanpeng, Karbi atum amahang, Karbi atum isi ardi alam si non nanglerok. Athe kedamtang apor Karbi Anglong along Karbi arat kachesong, lapuson Karbi arat atum thurpak nangli party song dhorom chipupepin pen kachesong pu lapuson kachesong avepinlang. Non detlang kachesong. Lasi non laso kachesong apor along ke penang Karbi along ke keche kebi aso atum ke non Karbi atum non ke aphrang a-Karbi kalilo. Aphrang a-Karbi atum sok puname ason alamso kar ur ur ma mepchok halaso Karbi non Karbi atum ke chingri thektanglo pu nang aphere so penang ahut si labangso dolo. Sitame non abang ke ilitum abang non theklonglo, labangso along penang atum non kapangkre dolo, komane komane ke labangso kachesong along, komane kapabobji aphan kabor-i atum ta dolo. Komane komane asong atum ke labangso kachesong abang pavedette pu atum ta dolo. Lapen komane komane atum ke labangso kachesong along abang ke council kachari atum ta laso kachesong abang pabobdet ma chesongsedette pu abang kipu atum dolo. Lasi neli kipu kangtung abang labangso pherangke chatai pen pini Karbi Anglong along council kachari atum pen chenglok anuttin abang pu ta Karbi saise pu ta labangso kachesong abang nang avoid ri lapen labangso kachesong abang nang ka-suppress ji aphan bor-i gri. Nelitum labangso kachesong pen council kachari atum ta klem mesen dam mesenjilang. Labangso kachesong pen state government atum isi Karbi atum ning isipet pu kap alanglitum council kachari atum isi lamthe abang alangtum ponmelang. Ladak kether kehap, ladak kacheberji aphan, ladak kachesong abang berthipji aphan pu abang ke anuttin abang pu ta mathathe ta nei. Tangthu ong pulo tangte chesong ra penang nelitum keklem no tang atum rat Karbi arat atum thurpak noi masa anuttin ta labangso abang ke ningje nangji lapen pathe nangji. Lasonsi ilitum non langnang, kedamtang ni, ladak Kopili alongsi, Phelangpi alongsi labangso pholo, labangso Phelangpi along PGR VGR labangso alam kachesong cheng kepho cheng halaso ahut abang ke komane jongjong komane asong atum kepholo ajoine mela rat kethurpak kali. Ilitum halaso apor kachini ke BJP noi, Congress noi, APHLC noi, ASDC song hamphang do-an tame Karbi Anglong along Karbi, inut Karbi si areng keso, lapen Karbi atum ke pini det kali, ningkan pharo, ningkan suri kedamtang anta lapuson keche kebi aso pen kepho kejok longle nangkithi, so-arlo alam ki pen chenglok penang itum lapuson kesung keboi si nangphobom pusi thurpak si itum chesonglo. Sitame non halaso along abang ke non Kopili arat ke kesung pamelo. Hala te non dam sangrang, cho sangrang, klem sangrang, business keklem sangrang lasi haladak pen un-an keprak pen tharlele pute chokche pusi nelitum kedamtang apor tame atumi het jong tame CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council la Principal Secretary aphan abang nelitum isi memorandum nangtum ahin pen pipajirlo. Ilitum kachiningri abang ke un-an keprak pen abang eviction abang klem nangpo. Lapen anpar abang ta alanglitum aphan jongsi government pen jongsi labangso longle, laso longle ke inglong aso aphansi panongchot. Inglong aso apharman si Karbi Anglong Autonomous Council putangdet apot. Lasi halaso along abang ke jasemet pet abang ke inglong aso apharman longle apotsi anut kaprek aphan abang ke laso longle avarsai abang pipedet nangji, lake ilitum ajakong helo. Ilitum ajakong pulote longle ajakong helo, itum Autonomous Council pulote kechengsi ajakong pulote longle ajakong helo, ilitum ajakong lo. Lasi halaso along abang ke non itum langnang pulo tangte jongsi alanglitum jongsi government scheme pen jongsi kopine compensation pi papi nanglitum pudun athai ave. State government pen jongsi alanglitum mane resettlement pi buni pi thabe sitame haladak abang ke inglong aso Sixth Schedule area Karbi Anglong arlo alongle abang kalidet nangpo, along kaprek alangtum konat ma papi papi nang, papekji papek nang. Nagaon along papi nang, Hojai along papi nang, Guwahati along papi nang, Jorhat, Tezpur konat ma papi nang sitame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo abang kalidet nangpo laso along abang. Lasi laso aphan itum isi pinpur lo memorandum isung tokjir pen itum labangso abang ta palelo. Lapen anpar abang ta non laso along abang Karbi atum kaita isi chesonglo pen alomso sukarkar po lapen mepchok halaso abangsi itum theklong. Penang asong atum abang non ke songjapo kachekrong atum dopik Karbi Anglong along sitame non halabangso songjapo atum non angbar abang ave pen itum theklongle. Konat tongne kedo koson keklem kedam itong kachesik itum non klemlo pulo tangte me-ong chot lapen kevangji lang apor te tovar si cholangpo. Sitame non abang ke ilitum penang asong atum pen chingki than chingvai pen chohang na chohang tame lake hevang atum an itum isi chingki than chingvai pen labangso kachesong abang isi angkungpi kachesong abang padam thor nangji lapen council aphan abang ta constant public pen jongsi pressure ave pulo tangte ladak abang mo kevangji lang apor abang eviction abang chunchedet tahai. Lapen halabangso eviction lo chunchedet tanglo pulo tangte Karbi atum ke amek chara thai avelo. Lake Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu kachekrong atum Karbi Karbak aso pu atum an ke labangso eviction chunchedet pulo tangte labang ke Karbi pu kachipu ta chetherak nai anuttin abang puta. Lasi labangso kachesong along ke anuttin ta arjap thip pen donangpo, lapen jongsi kalilang pulotangte kevangjilang apor Karbi atum ke la PGR VGR emethang along council along labangso aso eviction keklem ta ajakong do. Laso aphi ante itum jongsi labangso eviction keklem ta jongsi pachun un-e pulote kevangjilang apor itum hemprek puke lake chethanji athai ta avelo, kemangji athai ta avelo, lapen kopine kaprek kaprek lapen anpar sose akethe akemang ke hala itum matha damji ta itum ke thangbak ave ede chepahar jak chotlo lapen emang homan chotlo. Lasi halaso along itum dam langlo pulotangte amo ta alangli ta pulo, keklem kedam itum konane itum kapangkre asonsi theklonglo. Kedamtang non PGR VGR along eviction klem an alo ave punte hala Sarthe Phangcho along leke halaso aphan lo pakka along kenangpo alanglitum klemkle ke. Halabang itum kaprek alam lo. PGR VGR pulote Autonomous Council pulote kechengsi ajakong ke longle ajakong helo, ilitum along ajakong kechengsi ke. Tangte ilitum along 1946 aningkan first demarcation ke ka-notify cheng labangso PGR lapen VGR ke demarcation keklem cheng ahut halabangso alo abang ave pu alangtum. Sitame labangso aphi alo an kedo-et ke along tin along eviction keklem ta alo arim choklim pen lapu keklempo halabang ta kalilo. Non itum lang nang pulotangte, non penang itum arlo pen itum birta enlo, birta long ta longlo, nelitum birta kelong ateng pulotangte eviction keklem detji aphan ke alo pu mukha abang ke kavedet pu kalilo, lasi non ko-an ma kedo kiri dari bomlo sitame non kedotang an alo pen ta eviction keklem detji aphan klem unlo pu alam ke penang atum ta chingki chethanlo lapen halaso birta abang ta nelitum ahin pen longlo. Halaso abang ke 1946 aningkan first PGR VGR ka-notify cheng, halaso ka-notify pensi amutpi abang ke ilitum labangso PGR land abang ke itum jonglo. Halaso ateng pensi 1954 aningkan abang ta grazing regulation abang ke Karbi Anglong Autonomous Council an pi-etlo. Halaso aphi ta ilitum along council along oldest chita bohi along ta, revenue circle along oldest abanai halabangso abohi along ta government land pu hadak ta tok-etlo kente. Government land tok-etlo pune dak tharleji dak kopi adim kaselamji halabang ta Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si dolo. Session arlo non cheparai det pen alutum chingki chethan pen non itum chepek me. Halabang dingding isi lo. Lapen anparta alangli amo ta pulo 1975 aningkan Kheroni Police Station ka-establish cheng. Halaso ahut ka-establish ahut ta haladak alo along dolo, konat an alongle kososo area ma puke dak ke Dikreng PGR, Kheroni Ghat PGR, lapen apar abang ta penang ladak laso Phelangpi, ladak labangso Phelangpi along laso PGR VGR amen ke hadak halaso along alo along ta jongdak tokdak dokoklo. Tangte itum along halahai ta angton official record sai si lo. Halahai a-record pen itum klemji pune klem un ajak abang itum council ajakong ke chepharang me. Ilitum legislative itum methang along ajakong do, executive itum along ajakong do, autonomous council puke methang chari chalon ajakong do, pusi autonomous council puke pulo kata. Tangte pini pi pulo. Lasi halaso abang ke pini atumi dik anta itum council atum alo ave puloksi kaningjelang. Lasi itum theklonglo arnivang si alam kachelar. Non kedamtang apor PGR VGR alongle apot ajoine si hadak PGR VGR alongle ke hemso hemsa kekim ta ington-et haladak. JJM ta hadak kekim ington-et haladak. PGR VGR alongri pu apotsi a-area pu apotsi sorkari borgamora a-order anta cancel tangte pini nini nithom pen hadak hemso kekim hadak checheng-et hadak. Kaprek prek keklem kedam hadak checheng-et haladak. Lasi amutpi abang ke halaso along abang ke athak pen konat pen pressure kedo nong chinilo tan abang ke alam kachelar seme keklemkledetji aphansi itum abang theklong rong ason theklonglo. Jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi archopo, jongsi klemkledet pulote alanglitum aphansi choropo. Sitame klemkle tik abang ke rat pen ke isi a-pressure, rat pen ke isi ase angtong, rat pen labangso kemang ke aphrang a-Karbi kalilo non ke. Karbi Karbak aso ta non ke chingthurlo, halaso apotsi itum non abang ke chingri pensi non ke chesong plengple tik abang mangvet korhet lapen otvet ajat pu abang ke non abang chepaklang nangkokji pusi non kevangjilang arni council atum aphan lapen state government aphan isi armungpi kachepaklang. Isi Karbi atum akemang non ta tenini lang pu halabangso armungpi kachepaklang aphan non kevangjilang niphai kre-isi arni haladak itum Karbi Amei hokponlo, Karbi Amei hadak pado-ikpo. Halabangso Karbi Amei lake bangjok asong hamphang pen lake kol kali, komane dhorom, komane political party pen kekang lak abang ke Karbi pu arat pen halabangso along Karbi Amei padoponpo. Lasi halabangso along abang ke itum Karbi Recho pen chenglok, Rong Asar pen chenglok, Habe Pinpo chenglok, Karbi Arlong rong, Karbi along kethirklong ilitum along atiri apuru atum an ke halabangso apachatai along chetong-etpo. Lapen anparta atok ano kedo. Pini nangli komane abang pu jongsi Karbi pu nangli jongsi chehok tanglo pulo tangte nangli Karbi pahaiji ma paremji ma pu ke anuttin abang pu along ta labangso arpu do-etlo. Lasi Karbi jongsi pahaiji, Lapen PGR VGR kachesong jongsi pachunji, lapen anpar abang ta jongsi nangli vi along jongsi, nangli bang along jongsi Karbi avi do pulote labangso erset prungset pen ingsamjin pen kachethan kachimum kachingvai labangso PGR VGR kachesong abangke puthot niphai 11 arni si nelitum Phelangpi pathu aklam alongsi itum hokpon-iklo. Lasi halabangso along Karbi Anglong atok eno kedo kedo Karbi atum do-an ta party song dhorom chingve pini antin tame halabangso along amei along jengtong jengni pen nangkebarpo pusi ning chetheklo. Lapen itum isi ahongjai abang itum sikdangpon-ikpo. Lapen halabangso kachesong halabangso amei along badu abong aphuta labangke itum komane jongjong, komane Bihari community aphan kelangselet, komane akhei jongjong aphan kelangselet, hala kali. Ilitum labangke PGR VGR along ke prekjam asong do, ilitum akemang ke PGR VGR along kedo atum tharle nangji pu, hala anat ilitum akemang ke. Lasi labangso along abangke kopine khei hijan angbong kacharvo abang itum kachetheng kachechok abang itum klem nangne, komane pen kachiputot kalang klem nangne, ilitum akemang ke PGR VGR along kheiso kheipi kedo-an ta tharle nangpo, halabangsi itum akemang chot pusi Karbi Anglong atok ano kedo ove kimi pen chenglok saru sarla do-an aphan sitame halabangso kachiningri abangsi nelitum labangso chatai pensi chiningripon-iklo. Lasi amutpi abangke nelitum labangso amei kedo ke nangli komane Tata Mobile Association atum noi, Auto Association atum noi, nangli Truck Association na Bus Association atum noi, nangli do-an atum sitame song hamphang keklem kacherap atum do-an tame nangli jongsi Karbi pulotangte labangso amei along ansose Karbi kachingri, aphrang a-Karbi kali non abangke kachingri tangte chunche tik, lapen anparta Karbi tangte Karbi, non Karbi pusi chichini chot pensi non Karbi akemang along abangsi arjap thiplo pu pathesi labangso amei along vang pusi ning theklo. Labangso along penang non itum song do, tame ladak itum song amen en-e. Dak KSA ro ko-an ladak do, dak pine KFA ladak do, pine ladak KNCA ladak do, pine ladak Karbi Anglong Women Justice Forum ladak do. Sitame itum bang jok asong amen ta ilitum en-e, laso abangke lake dak prekjam anuttin abang puta, o lapen chunche tik abang tame Karbi pu pathe, athepi en pensi chesong ta chesongponpo. Lasi labangso along abang ta, rui thule thor asonsi matlo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ta. Komane jongjong atum ta, nanglitum jongsi klem un-e pulote klemkledet noi. Nanglitum jongsi un-elo pulote nane cherap lok dokok ne arjapji dan sitame keklem un atum aphan abang patepekdunri, keklem un atum aphan abang pasiksakdunri. Lapen anpar abang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta, anuttin abang puta, Karbi Anglong kedo-an atum nanglitum ta Karbi aise, Karbi avi pensi keplang aphi se, Karbi akhi si kechobom pini arni arni anta. Lasi labangso along abangke, labangso kachesong rat ase angtong kapaberji aphan nanglitum abang klem-ikri, labangke nanglitum ta rat ase angtong jongsi ave pulotangte nelitum keklem kedam abangke klemponnon dakji, lapen arjapponnon dakji, lapen kemang ta pachunnon dakji pu matha pensi nanglitum ta labangso akachesong, labangso rat ase angtong abangke kapadoverji aphan nanglitum ahin pen ta mathapon-ikpo lapen nangkeber hapji aphan nanglitum abor-iponpilo pusi nelitum ta ning theklo. Athe kevir tanglo putangte puthakthak Karbi si virpo, lason athaksi kevangji langpon tame ansose si bidi sore abang chepachoibom pen alangtum ahin pen sa isi hirjume si dopo pusi nelitum tovar cholangpon-ikpo. Laso apotsi jasemet nelitum ahin pen ta laso chatai pen itum lapusi lamthe abang chepaklangpon-iklo, kevangji lang apor abang ta lapusi itum langpon charibom mathaponbom nangpo, lasi jongsi non jasemet pet 11 arni abang anuttin penap pen abangke kachepat, kapachetak, kapangrum, lapen rat pen kachethan seroi, kachimum seroi, halabangso penap pen ke rat do-an ta pini labangso chatai along nangkelang nangtheklong atum an atum tame halaso abangke komat atumlo labangso amei kebi pu arju aphrang phre pen labangke Karbi atum si amei kebi pu matha pen labangso Karbi amei along vangpo pusi nelitum ning theklo. Lasi choro-iklo tangte. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong all political parties lapen all organization, social organizations. ব্যাস, নতুন pack. SLS paraben আর দাঁতের কারেন্ট তো গন। তো? লাইফের কারেন্ট অন। যত সব। তুই ট্রাই করে দেখে নে। Sensodent K. All organization, social organization, student organization pen Karbi Anglong Council, Autonomous Council, PGR eviction vekpo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum non pusitame eviction sedar aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ke, kechari atum aphan kopilo? Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso along kipu kangtung abang nelitum ke ahokpet abangke jat non rat aso. Pini jongsi nangli komane CEM, EM pusitame nangli lake rat aso, rat ajakong pensi anuttin nang pu ilitum ahin an abangke punon punon esomar esomar si kesungji apot, laso aphan abangke ko-an angdeng si klemji ma hala abangke nelitum ke apor si than-ikpo. Lapen anpar non labangso angdeng aphansi keklem kapangkre lapen keklem klejet si kethai lapen penang angdeng ilitum kachini ateng pensi itum rat pen puthot isi cherok tok pen lapusi isi angtong abang kaita Karbi atum asi angtong abang lengdeng si halaso asi angtong abang do nangji pusi isi 11 arni amei aphan laso aphansi sikpon-iklo. Halaso arni si kachesong kachingvai isi pahem jat jat tame do-ik-etpo. Lapen 12 arni non puthot 12 arni alang chingvai-ikpo, jongsi 12 arni jongsi alangtum kapangkre ta do halaksi do thukok. Lapen eviction notice kipi aphan alanglitum jongsi klemkledet hala abangke ako Karbi Anglong arat si labangke neli jongjong kamane jongjong pu kali, labangke rat si labangso abang ta ingsai-ikpo. Karbi Anglong arat si abang ta ingsai-ikpo, kopi kosonsi klemponji ma pu abang labangke halasi apor than. Sitame jasemet pet abangke nelitum along ko-ansi arpu kedo ma, hala an arpu ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta arpu do. Lasi halaso abangke alanglitum ta inut Karbi pu chechini pen, labangso along abangke methang adim inghoi aphan chibikok pen, tangka maha methang jakong horang aphan chibikok pensi labangso kachesong arjap thipo si nelitum abang ta alangphan choningri ponsi ingtung ronglo. CEM Terangpi amei ahut kaningje do. PGR, VGR along le along jongsi eviction nangji pulote police force nangji. Police force ke Karbi Anglong Autonomous Council patar lake Assam government chikinangkok lasi, laso aputhak police Assam government chikinangkok, lake la PGR, VGR along le eviction sedetji aphan ma la, lapuson alam kaningje. Non abangke puta matha memelo. Police force ke nangpo tema, ta police force nangpo pulo tangte ilitum ke lake lawful isi government pen ke, kente. Karbi Anglong Autonomous Council kopima itum an akenangsot abang akenangji hala ke itum chipatebok melo. Lapen jongsi un-e pulote dak ke rat ke non ta kar-i aphansi chonghong phrong saiselo ke. Hala ta isi angdeng chingki chethan melo. Lapen anpar ma non labangso keklem kledetji si kethai ma abang non abang arnivang si lam chelar boi asonsi mandetlo. Mentuni abang pupo o labangke ha itum parliament along pass nangji, assembly along pass nangji pu mentuni ningjepo, mentuni abang alo ave pu ningjepo, mentuni abang eviction notice pipo pu ningjepo. Halaso abang lapu alam abang thirklong te asonsi itum abang labangso abang tu theklong ronglo. Lasi amutpi abangke ahoklo tema keklem kapangkre asonsi itum abangke theklongpo, jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi ropo, alanglitum aphansi archopo, Karbi Anglong arat ke alanglitum aphansi songja hokpo. Lasi laso along abangke alanglitum aphan same ethebet si pupo, alanglitum Karbi lo pusi labangsi chematha seroi nangpo. Lapen mentuma keklemji labangke Karbi arat si, Karbi Anglong Autonomous Council along abangke lake cherap chetudunpo labang, nangtum aphansi, nangtum aphan lamchak si pilo labangke. Jongsi alangtum tongsekot pen klemponlo pulo labangso along kechengsi karjapdun thipji abang thu pulo lake dak torfar atum helo. Labangke nangtum pini council kachari atum aphan sitame labang nangtum kachiningrilo. Lapen un an akepra abangke la klempon nangpo. Lapen ilitum ke aphong abang kami ilitum ningje dak ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council mate dak kachari boi ke khigeding keding atum pen ilitum personal labangso kachelang sile ilitum thangnat ta ave ke. Ithe non a-issue abang kopilo ma ilitum a-ove a-ove aphan isi kaphere meme labangso angthek nangklang nang mo non thita. Ilitum hem achuk pangreng avopi sum ke endeng kangthok pu labangso apor nanglerok pinang porsi labangso avopi aphan karklungji ketharji abang ke lake ilitum ahemphu atumsi labang ke arpulo abangsi ilitum matha. Si labangso along abang ke lake Karbi arat abang jetu nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council lake longle ahemphu pinaklo pulotangte labang ke labangso asai kebengpon along abang ke lake nelitum pen anparta nelitum jonghe khei chinghon putame alangtum ke ilitum amso sisi khei chinghon nai. Thema khei Karbi arat si kachetoidun atum pinak faide kong lake ilitum pen alangtum si arpu ke thepulo. Lalo. Lapen laso along abang non laso amei kethikji aphan abangke ahoklo tema. Anuttin abangphutin ta jongsi komatne cherap chiri aphan jongsi aning kehang. Lapen komatne ke jakong horang pen nangphut phut mane ke tangka maha pen cherap un mane bidi sore pen cherap un atum do lasi laso along abangke anuttin ta cherap seroi pen. Komatne ke jongsi lang ebong aphan le nangrap, komatne aphan jongsi pini ta halaso akerap abang ta itum dak lake klem kedam halaso amei pilong dak kenangsot. Lasi hala abang ta itum jasemet pet abangke laso pherangke amei pensi itum labang ta itum pachinilo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen same labangso kether kehap. Komatne aphan phatek thap thodi, komatne aphan vek parlin phakji, komatne aphan lason klemji, komatne aphan